Hola amigos de YouTube, si no más videos de la orinaje en Mexicali. Miren cuánto ayer hay en Mexicali. No puedo ver sin nada, mira, todo el aire. Pongan like y suscribirse. No tengo poco, me maíz. Mira cuánto aire hay. A la fregada. Venga su madre, venga su madre, ¡a la bestia! Hola, güey. ¿Cuánto hay aquí? Ay. ¿Cuánto aire hay aquí, lo huechan? No se va a dar puro cerco, tienes que estar afuera. Ah, voy a estar afuera. Ahí nada más en la banqueta, porque como hay tierra... Sí, mira, guáchense. Todo el aire que hay aquí, todo. Guáchense, no. Mira el aire. Miren cuánto aire hay aquí. A la mierda, a la bestia. Vale, pues. No, se acaba el capítulo. Se acaba el capítulo, el episodio de hoy. Vean cuánto aire hay. Bueno, bye.